L'ogre Bichboun. Il était une fois l'ogre Bichboun. De peau verte, ses bras étaient poilus, son visage couvert de boutons. Bichboun avait 3 grands yeux, un rouge, un jaune et un noir. Des oreilles pointues, un gros ventre et de longs pieds qui sentaient mauvais. Ses ongles gigantesques étaient noirs et sales. Ses cheveux en pétard étaient remplis de poux. Tous les gens qui le rencontraient l'évitaient, car il était méchant et impoli. Il ne disait que des gros mots ou des choses bêtes ou stupides. Il était vraiment odieux et égoïste. Avec sa cervelle de limace, il n'était obsédé que par son estomac. Manger les petits-enfants, c'était tout ce qui l'intéressait. Chaque jour, il dévorait au moins 600 bambas à la coque. Après son énorme festin, il s'endormait au pied d'un grand chêne. Il ne faisait rien d'autre que manger et dormir, tellement il était paresseux. Il vivait il y a 450 ans, à la fin du Moyen-Âge, dans un château immense au cœur d'une forêt hantée. Pour y arriver, il fallait pénétrer un monde imaginaire, traverser un océan et pouvoir respirer sous l'eau. Avec lui vivaient Bichbouna, sa femme, une ogresse comme lui, et leurs 5 enfants. Bichbounette, Bichbounia, Bichboubou, Bichbinat et Bichbari, le petit dernier, mais le plus terrible. Bichboun, quand il ne dormait pas, aimait chasser des gamins imprudents qui s'aventuraient dans la forêt. Avec ses bottes magiques, il sautait par-dessus les arbres et pouvait facilement trouver ses proies. Dans son château, il avait une chèvre dont le lait lui permettait d'accompagner ses repas et de mieux digérer. Mais il avait un gros défaut. Il fumait des bouleaux, ces grands arbres blancs de la forêt. Lorsqu'il ne trouvait pas de pauvres petits êtres, on pouvait voir au menu de ses repas Des salades, mais pas au dîner de tout. Il mélangeait des framboisiers, des noisetiers, des groseilliers et il les accompagnait d'animaux qu'il chassait. De tendres biches, des gens grisés et même de cochons volants farcis de fourmis géantes. Et pour lui faire plaisir, Bichbouna, sa femme, passait parfois une journée entière à préparer une délicieuse tarte à la baleine bleue nappée de chocolat. Il adorait ça. Et lorsque la chèvre ne donnait pas assez de lait, il engloutissait des jarres entières d'eau salée de l'océan, parfumée aux chèvrefeuilles pour faire passer tous ses aliments. Un jour, très tôt le matin, le chant d'un oiseau le réveilla. Le monde est dans ma poche, Paris ou Kigali, Yo-yo mon ami, si loin d'ici. Nous partons en voyage, l'amitié en bagage, la tête dans les nuages, si fou, si sage. C'était un oiseau magique dont les ailes ressemblaient à des éclairs. Mais en le regardant, il devint sourd. Il n'entendait plus rien. Il cria très fort, si fort que la terre trembla et qu'une pomme tomba sur sa tête. Sorti de la pomme, un elfe en colère comme un cyclone lui demanda « Pourquoi as-tu cassé ma maison ?»« Je n'entends pas, que dis-tu » ?»« Tu es sourd ou quoi ?» L'ogre fut surpris car il ne comprenait toujours rien. Alors, il ramassa une fraise bien mûre et la mangea. Aussitôt, il entendit les cris de l'elfe et comprit qu'il venait de retrouver Louis. « Reconstruis ma maison tout de suite !» « Je m'en fiche, je rentre chez moi. » Alors, l'elfe en colère comme un orage terrifiant ne répondit rien, mais lui jeta 2 sorts. « Abacadabra, deviens aussi minuscule que le petit pousset. Abicodobro, que tes enfants disparaissent. » L'ogre, ne se doutant de rien, rentra chez lui en chantant à tue-tête. J'ai détruit ta maison, c'était la bonne saison. J'ai rencontré un hérisson, mais il n'était pas bon. Mais en chemin, il entend le chant d'un autre oiseau ressemblant à une fée. Toute la vie, I'll be there for mi pequeñito de amor. Un petit mot dans ton oreille, dos ojos qui m'émerveillent. Drei kleine Wörter only for mi pequeñito de amor. Bichboun adora cette magnifique mélodie. Chanta lui aussi tout en se promenant. Kwe la me wagebulu.
be there for mi pequeñito de amor. Un petit mot dans ton oreille, dos ojos. Mais petit à petit, il se demandait pourquoi le monde qui l'entourait était si grand. Apeuré, tremblant comme une feuille, il ne savait plus que faire. Autour de lui, il découvrait des animaux géants. Lions, souris, loups, tigres. Oh là là, qu'est-ce qui m'arrive? Comment je vais faire? Ils vont me dévorer. Il courut très vite, mais ne savait pas où il allait. Tout à coup, il vit une sorcière avec un livre magique. Ah, mon ami sorcière, tu peux m'aider? Ah, c'est toi, microbe! Non, je suis l'ogre Bifboun. Quoi? Un ogre si minuscule? Oui, je me promenais dans la forêt et j'ai entendu un bel oiseau qui chantait. Je vais essayer, mais d'abord je vais te poser des questions. Quelle était la couleur de cet oiseau? Rouge. Qu'est-ce qu'il chantait? Coué, coué. Comment était la voix de cet oiseau? Agressive, forte, douce? Tous, très agréable. Montre-moi comment il chantait. L'ogre se mit à chanter. Kwe la me wagebulu, uma concert to say to you. Toute la vie I'll be there for mi pequeñito de amor. Un petit mot dans ton oreille, dos ojos qui m'émerveillent. Drei kleine Wörter only for mi pequeñito de amor. Ah, j'ai compris. Elle s'enferma dans sa cabane et commença à préparer la soupe magique tout en chantant. Petite sœur, il est quelle heure? Je t'écoute. Il est midi, c'est l'heure du casse-croûte. J'ai une envie irrésistible de manger des araignées, des puces, des poux bien épicées, une horde de scarabées avec du beurre, enfin bref, des horreurs. J'ai une envie irrésistible de manger des araignées, des puces, des poux bien épicées, une horde de L'ogre vit scarabées cette avec du potion. beurre, enfin Il bref, retrouva sa taille normale. Il se précipita alors vers sa maison. Il vit sa femme en pleurs devant l'entrée. Pourquoi pleures-tu, ma chérie? On a perdu nos enfants. Tu sais, les enfants, ils sont bizarres. Sûrement, ils se sont cachés pour nous embêter. Je les ai cherchés partout. Comment les retrouver? Je ne sais pas. Bicheboum inspecta toute la maison, sous leur lit, dans les armoires, et finalement il s'assit et commença à pleurer lui aussi. T'avais raison. Ils ont dû se perdre dans la forêt. Ah, j'ai une idée. Quelle idée? Nos enfants aimaient beaucoup quand on chantait une berceuse. Alors chantons. S'ils nous entendent, ils vont revenir. Les parents chantèrent ainsi une journée entière. Le cœur plein de joie sous les étoiles en fête, dans ce pitochat en chantant à tue-tête. L'avenir est évident dans les yeux de nos enfants. La liberté nous sourit sous le ciel de Mongolie. C'est Bombaya, Bombaya, Bombaya plein de joie. Dans ce pitochat sous les étoiles en fête, le cœur plein de joie et plus rien ne l'arrête. Les enfants font la musique, le vent souffle la rythmique, lune et soleil au refrain, ensemble tapent des mains. C'est Bombaya, Bombaya, Bombaya plein de joie. Mais les enfants ne reviennent pas. Ah, j'ai une autre idée. Quoi alors? On va se promener dans la forêt en chantant. Ils vont sûrement nous entendre. Dans les bois, ils remarquèrent 5 pierres de forme étrange. Fatigués et désespérés, ils s'assirent et continuèrent à chanter leur chanson. Le cœur plein de joie sous les étoiles en fête, dans ce pitochat en chantant à tue-tête. L'avenir est évident dans les yeux de nos enfants. La liberté nous sourit sous le ciel de Mongolie. C'est Bombaya, Bombaya, Bombaya plein de joie. Dans ce pitochat sous les étoiles en fête, le cœur plein de joie et plus rien ne l'arrête. Les enfants font la musique, le vent souffle la rythmique, lune et soleil au refrain, ensemble tapent des mains. C'est Bombaya, Bombaya, Bombaya plein de joie. Petit à petit, les pierres prirent la forme de leurs enfants car la chanson était magique. Alors depuis ce jour-là,
Ils ne mangèrent plus d'enfants car ils comprirent la douleur de perdre ses enfants. Depuis ce temps-là, ils voyagent de pays en pays, font des concerts pour les enfants du monde entier pour les rendre heureux. Ils se sont donnés comme nom les ogres de Barbac. La nuit, c'est le jour sans lumière. L'hiver, c'est l'été, loin du soleil. La haine, c'est l'amour en colère. Le beau, c'est le lait qui s'émerveille. Le grand, c'est le petit qui s'élève. Le gros, le maigre qui s'épaissit. Le lent, c'est le rapide qui rêve. Le doute, c'est le serpent qui s'enfuit. Tout est tout et son contraire, tout est le contraire de tout. Quand le tout traite de con, le traite de con tout en tout. Tout est tout et son contraire, tout est le contraire de tout. Quand le tout traite de con, le con du contraire est traité. Hop! Le malheur, c'est la chance abandonnée. Le plein, c'est du vide rempli. Le mal, c'est le bien détourné. Le groupe, c'est les seuls réunis. Le tout, c'est le tard en avance. Le speed, c'est le calme énervé. Le rythme, c'est le hasard en cadence. La mort, c'est la vie inanimée. Tout est tout et son contraire, tout est le contraire de tout. Quand le tout traite de con, le traite de con tout en tout. Tout à coup c'est le contraire, on se contente du tout. Quand le tout traite de con, le con du contraire est traité. Solo. Le près c'est le loin qui s'en rapproche. La peur c'est le sûr de soi surpris. La grâce c'est l'élégant devenu moche. L'enfer c'est tout près du paradis. Le connu c'est l'absent découvert. La vieillesse quand la jeunesse est âgée. La pollution quand les colons se mettent au vert. L'ancien quand le nouveau est usé. Le dur c'est la tendresse vexée. Le silence, c'est le bruit qui écoute. Le serein quand le bazar est apaisé. La faiblesse, c'est la force qui doute. Le doute, c'est l'espoir brisé. L'espoir, c'est le mensonge cru. Le mensonge, c'est pas la vérité.